Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke lapha siphinde safika. Thina ke boqala zive siza ke ngemeko yeKaizer Chiefs ke opening game yayo ke yale season. Baphulaphuli khumbula lento kubana ke iKaizer Chiefs izawudlala pha ngomgqibelo nge-1 ka-Agasti. Vula ke iligi phantsi kwe-Betway Premiership, izawudlala neqela ke lisandukufika apha eKruger United. Amakhosi adlala away ke baphulaphuli, abheka pha eMbombela. Baphulaphula eMbombela Stadium. Khumbula ke Kaizer Chiefs phaya Royal Bafokeng Stadium ke ibike yadlala kule mpela veki sisuka kuyopha ngecawa. Abafana abadala bedlala iToyota Cup bebeyigcwalise, bephume ngendlu yabo yonke abalandeli beqela ke leKaizer Chiefs. Loo nto kuxela into yokubana ke amakhosi yona team isapotwa okanye nabalandeli jikelele apha eMzantsi Afrika neembambo zonke ke ze-Afrika. Abo balandeli ke bazawubuya ke ngendlu yabo babe phaa ke eMbombela ngomgqibelo ngo-8 o'clock ebusuku xa iKaizer Chiefs ivula umdlalo yokuqala apha phantsi kwe-Betway Premiership. Abafana abadala bedlala neqela ke litsharhaca iKruger United. Baphulaphuli siselapho ke ekuvuleni kweKaizer Chiefs ke apha kule ligi. Amakhosi avula phantsi kwesandla somqeqeshi omtsha pha uDa Cruz. Yimetshi yakhe yokuqala kuDa Cruz le izoba ngumgqibelo, izoba ngumkhomba ndlela kaDa Cruz into yokubana ke ingaba le season uza kuyimela na okanye akazuyimela. Njengoba iKaizer Chiefs idlala away, umfana omdala ke phaa akulindelanga into yokubana ke eze namabali. Phaya kulindeleke into yokubana kuDa Cruz akhuphe zonke iinduku zakhe nezisemgqubeni, abonakalisa into yokubana ke laa nto bebenza phaa kwi-pre-season eSpain yiyo le izokubenza baphumelele phaa ngomgqibelo xa bedlala nelaa qela ke litsha liphuma phaa elaa qela litsha ligqibongena apha ke phantsi ko-Betway Premiership. Baphulaphuli siyivile ke into ethi ke amatikiti afumaneka phaa kuShoprite Checkers, 100 rand ke baphulaphuli. Siyibonile ke into etshoyo, into ethetha ukuthi ke kwawuba nguwashiywa ke notyefeza ukubheka phaa kulaa mdlalo ngomgqibelo. Siyibongoza ke into ethi ke kubaxhasi nabathandi bebhola elikhulu laseMzantsi Afrika into yokubana ke bamnikeza ithuba umqeqeshi weKaizer Chiefs, bangakhawulezi bamgxeke futhi ke bangambeki phezu koxinzelelo, ize noko bamnikeza ithuba lokubana enze izinto afuna ukuzenza phaa kulaa timu, ngoba ebeke baqalisa bamphefumlisa kabuhlungu. Loo nto iyawukhokela into yokubana umqeqeshi weqela leKaizer Chiefs umsebenzi wakhe angawenzi ngononophelo, angawenzi kakuhle. Sithi ke kanimnikeze ithuba uDa Cruz, ngoba le nto yokuchithachitha okhowutsha ngoku seyithande noko ukuba ingxaki phaa kwiKaizer Chiefs. Ningangena ke baphulaphuli ke nitsho nento yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.